Онно бүтэрдэрбин учууталабын. Ити биһиги кэлиэхпит иннинэ ийэ тыл түмсүү баар. Онно учууталлар эрэ буолбатах, ити инники эттилэр дии, сүрдээх үчүгэйдик. Туох баар төрөппүттэр игиннэр ити халайааччыларын киирэн олороллор. Онно миэхэ буоллаҕына маннык этиилэри эппиттэрин ди этээри олордохпуна инники дьон барытын эттэ. Иннэ буоллаҕына мен хаамай биири этэбин. Биири этиэхпин баҕарам чопчу. Ол буоллаҕына ити үөһэттэн хин биир өйөөһүнү эрэйэбит. Ол гынан баран улуустан хаҕыллыахтаах. Олору биһиэхэ былырыын баһылыкпыт Поскачин Владимир Хеменевич төгүрүк остуол тэрийбитэ. Ити тылы харыстааһыҥҥа. Онно туох баар общественность уонна тугу учууталлар иһин бары киирбиттэрэ. Ол иһин этиэхпин баҕарабын, ити билигин этиллэр кыһалҕалар бааллар да, ити кыһалҕалар олох улуустан таххан кэлиэхтээхтэр диэммин этиэхпин баҕарабын. Хаамай уонна те ол ааттар хахалы буолаллар игин барда ол өйдөнөр, ити барда биһиэхэ баар. Уонна те олоҥхо иһин курдук улахан тэрээһиннэри олох күүстээхтик үөһэттэн үбүлэтэн турааран ыытар киһи бар дьон, өрөспүүбүлүкэ дьоно бары кыттыаллар. Быйыл биһиги тэрийдибит дии олоҥхо ыһыаҕын, онно туох да өрөспүүбүлүкэ дьоно туох да ынырык элбэх киһи кэллэ. Саха дьоно бэйэтин туһугар сүрдээҕин тардыһар эбит. Үгэстэригэр. Махтал. Махтал.